Ebile semaka ho Basotho ba Maseru e mabalane ha ba tswa majarete a bona le ditsela di apere lehlwa. Le neng le ile la kgetheha ho tloha mesong ya kajeno le boholo ba hoseng hwa letsatsi lena. Ho kgetheha hwa lehlwa Maseru e toropong ke ntho e etsahalang ka sewelo. Ka ha ketsahalo ena e qetetse ho bonwa dilemong tse 17 tse fetileng, e leng ka selemo sa 2007 2007. Ho bonahetse ho kgetheha hona hwa lehlwa Maseru kajeno ho bakile tshitiso e kgolo ka ha makoloi a baeti a ne a haella ho batho ba bang ba sa atlehang ho finyella mesebetsing ya bona. Le ditsela tse kenang ka hara metse di ne di thella ka lebaka lena. Ho kgetheha hona hwa lehlwa Maseru e mabalane ho boetse hwa baka tshitiso ya sephethephethe le dikotsi mebileng ka lebaka la mebila ya letshwana e thellang, le hore mohlomong Basotho ba bangata ba phelang motsemoholo Maseru ha ba tlwaela ho qhoba lehlweng. Empa he ka ho leleng, lehlwa lena le thabisitse bana ba banyenyane ba bonahetseng ka bongata ba ipapalla lehlweng, ba ipitika ho lona, ba makalletse le ho thabela semaka sena. Empa Mosotho wa tseba hore nako ena ya selemo e leng mariha, dithaba tsa Lesotho di apara lehlwa, di kgaba ka bosweu. Ho mong a yeng a re ntho e hlakile e tshweu sa lehlwa dithabeng. Ho ya be ho bua ka dithaba tsa maluti a Lesotho. Ho sa le jwalo, Lefapha la Thibelo le Taolo ya Dikoduwa DMA le ntshitse tlhokomediso hore batho ba se ke ba nka maeto a yang ka maluting kapa hona ho tloha ka maluting ho tla mabalane. DMA e boetse e eleditse Basotho ba mabalane hore le bona ba ipaballe nakong ena ya serame se kenellang masapong. Ka lehlakoreng le leng, Roads Directorate ile ya etsa tsebiso ya hore ditsela tse sa tsamaeng ka hara naha ya Lesotho ke tse latelang: Moteng, Mahlasela, Thabaputswa, Qhwadi, Hlwahlweng, jwalo jwalo. Ditlaleho tsa bolipi tsona di bontshitse ha leqhubu lena la serame le tla tswela pele ho ya phunyeletsa maqalong a beke e tlang. Ke Bongiwezi Hlangu, ke tlalehela Lesotho Times le Sunday Express.